Etia yate aru S Car Rental Fronx ekta lui jai ase de, 10 din karne. To yate 5% off paise de. To discount para lui jai ase koina etu bi janai di ase. Rental service provide kora etia customers khan para lui jai ase de. Baleno etu 3 din karne lui jai ase. Baleno tu. To etu moi apni khan ke share kuri di ase. They have lots of car collection. Hi guys, moi la back side te gari dikha tu etu rental service la gari khan ase de. Dimapur te etia ami khan eni practically saise koile dangor rental service tu AS Car Rental hobo. Yate tahan la hatte sob gari thake de. Ai, sob gari pai jabo. Apni ke ki gari lage, hatchback, sedan, micro SUV, SUV, enika gari khan sob ase tahan la hatte. To etia gari khan apni khan yate sabi. Stocks te tahan la hat te gari bishi ase, hoilebi etia bahar te bishi jai na ase. Etu Bolero ase, etu Fronx thakibo, and etu Grand Vitara, etu Alcazar, etu bi Grand Vitara ase. Yate Thar, apni khan ke jodi Jimny lage koile Jimny bi ase. Etu Dzire, etia notun wala Dzire toh ase de. And yate Scorpio N bi ase, yate Brezza ase, yate Baleno ase. Gari collection te Innova bi ase de. To apni khan Innova 1 din, 2 din, 1 mohina, 2 mohina, kiman din karne lagile bi apni khan Innova bi pai jabo. Mane moi apni khan ke tahan la collection dikhai ase. Apni khan aru jodi collection lage koile tu tahan la hat te thake. Aru bishi bhag rental service dangor ase, service bishi provide kore tahan. Aru rental service apni khan kiman din karne lage, mohina karne lagile bi pai jabo de. And apni bishi din loi ase koile tu AS Car Rental khan para 5% discount diye de. And tahan la branch Kohima te bi ase. Khali Dimapur te nohoi, Kohima te bi branch ekta ase. Secretariat te thakibo, DTO laga opposite te. Kohima and Dimapur la bi contact number screen te ulai ase. Apni easily contact kuribole paribole karne. Sob la bhal karne takhan para kunba rules khan ase, etu ami khan follow kuribole ulai jai. First to ase 22 years and above hobole lagibo sal tu. And second to ase Aadhaar card etu anibole lagibo original. Aru driving license. Driving license nathakile gari tu rental te provide nokuribo de. Driving license aru Aadhaar card tu original anibole lagibo. Etu tinta criteria thik ase koile apni khan ahina rental service tu lobole paribo. Apni khan ke jodi gari rental tu 1 din, nohoile bi 1 hapta, 2 hapta, 1 mohina, 2 mohina, kiman din karne lage, rental service tu apni khan ke provide kuri dibo. And rent rate tu start hoi 1500. To itu 1500 tu 1 din 24 hours karne ase, Dimapur aru Kohima karne ase de etu. Apni kiman cholaile bi etu rate he hobo. But apni jodi dusra district te jai jaise koile tu etu kilometer laga rate te hisab te charges tu lobo de koina etu bi janai di ase. Gari bishi thaka karne bishi aru gari bi jai jai hoile bi aru bishi bhag tahan la te stocks bi thake. Etu karne apni khan etia event khan karne, wedding khan karne, parties different khan karne jodi apni khan gari lage koile tu ahi kena sabole paribo. And wedding khan karne tu tahan la hat te bhal bhal gari Skoda Slavia etu khan bi ase, wedding purpose te cholabole mon ase koile. Alcazar also apni khan wedding te cholabole paribo. Enika gari khan bi tahan la hat te ase. Etu karne for any purpose apni khan jodi gari rental service te lage koile, you can come and check out AS Car Rental. Contact number is appearing on the screen. Location thakibo airport junction te ase de, thik airport junction police point laga right side te thakibo de. So apni khan ke jodi any event kiman din karne gari lage koile bi pai jabo. And apni khan ke ki gari lage, sedan hobi, hatchback hobi, SUV hobi, micro SUV hobi, ki gari lage sob pai jabo de koina etu AS Car Rental la apni khan ke janai di ase. So that's all with the video. Thank you so much.